Jesus marusep. Sa cellphone videong ini, may hilingan sarong daing malay na motorista mantang nakasubsob sa inuta na porsyon kan sarong tricycle sa tinampong sakop kan sitio Tiko-Tiko, Barangay Humapon, Legazpi City, hapon kay ning Nobyembre 20. Binisto ang motorcycle rider na si Marco Esquivel, 34 anyos, asin residente kan Barangay Bunga, Legazpi City. Mantang binisto man ang driver kan pribadong tricycle na si Sebastian Alcazar, 58 anyos, asin sa iyang lunad na si Carmen Alcazar, 56 anyos, na residente kan Barangay Bangkirohan, Legazpi City. Susug sa investigasyon kan Legazpi City Police Station, nag-overtake ang driver kan pribadong tricycle sa sarong behikulo hasta sa masakop kaini ang linya kan motorsiklo na pasiring kuta sa Barangay Buenavista na nauli sa indang pagkakadiskwido. Pagka ganito po, malino naman sa natin, sa pinangyarihan na nag-overtake siya and ibig sabihin nag-encroach po siya doon sa lugar kung saan po ay nandun naman po yung lane ng single motorcycle. Nagluluwas man sa investigasyon na ang driver kan pribadong tricycle ang may kasaalan sa insidente. Well, yung paalala ng PNP Legazpi ay hindi po tayo nagkukulang. Pagkus ay halos paulit-ulit po tayong mga paalala na mag-obey po sa mga road sign na traffic natin dito sa Legazpi para maiwasan po ang anumang aksidente. And lalo pa kung nakainom, lalo kung bawal. So basta mag-observe lang po tayo yung mga pinagbabawal po ng land transportation traffic code. Sa presente, padagos pang pigbubulong sa Bicol Regional Hospital and Medical Center ang mga motorista. Huli sa mga nasa parnindang lugad sa manlain-lain na partekan sa indang hawak, mantang nakaluwas naman sa ospital ang pasahero. Pwede sir na mahampang sa kasong reckless imprudence resulting to damage to properties and driver kan pribadong tricycle. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.